Seigneur. Et maintenant s'arrêtent nos pas dans tes portes, Jérusalem. Oui, j'irai à l'autel du Seigneur. Alléluia. Près du Dieu de ma joie. Alléluia. Jérusalem bâtie comme une ville où tout ensemble fait corps. C'est là que montent les tribus du Seigneur. Oui, j'irai à l'autel du Seigneur. Alléluia. Près du Dieu de ma joie. Alléluia. Pour l'amour de mes frères et de mes amis, laisse-moi dire paix sur toi. Pour l'amour de la maison du Seigneur, je prie pour ton bonheur. Oui, j'irai à l'autel du Seigneur. Alléluia. Près du Dieu de ma joie. Alléluia. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Oui, j'irai à l'autel du Seigneur. Alléluia. Près du Dieu de ma joie. Alléluia. Louons mon âme le Seigneur. Je veux louer le Seigneur tant que je vis. Je vais jouer pour mon Dieu tout au long de mes jours. Ne mettez pas votre foi dans les princes. Un fils de la glaise ne peut sauver. Il rend le souffle, il retourne à sa glaise. En ce jour-là périssent ses pensées. Heureux qui a la vie du Dieu de Jacob et son espoir dans le Seigneur son Dieu. Il a fait le ciel et la terre et la mer et tout ce qu'il renferme. Il garde à jamais la vérité. Il rend justice aux opprimés. Il donne aux affamés du pain. Le Seigneur délie les enchaînés. Le Seigneur rend les aveugles voyants. Le Seigneur redresse les courbés. Le Seigneur aime les justes. Le Seigneur protège l'étranger. Il soutient la veuve et l'orphelin. Mais détourne de la voie des impies. Le Seigneur règne pour les siècles. Ton Dieu aussi monte d'âge en âge. Psaume 21. Je suis descendu dans les ténèbres de la mort. Au matin que j'entende ton amour. Je suis descendu dans les
mon Dieu, pourquoi m'as-tu abandonné? Loin de me sauver les paroles que j'ai régies. Le jour j'appelle, point de réponse. La nuit, point de silence pour moi. Et toi, ô ton Dieu saint, qui habites les louanges d'Israël, en toi nos pères ont espéré, tu les as délivrés. Vers toi, quand ils criaient, ils échappaient. En toi, ils espéraient, jamais en vain. Et moi, vers non point d'homme, honte du genre humain, rebut du peuple. Tous ceux qui me voient me bafouent, ils m'étalent et hochent la tête. Il s'est remis au Seigneur qui le libère, qui le délivre puisqu'il est son ami. C'est toi qui m'as tiré du sein, confié aux mamelles de ma mère. Sur tes genoux je fus jeté de ma naissance, dès le sein de ma mère, c'est toi mon Dieu. Ne sois pas loin, proche et angoisse, pour moi point de secours. Des taureaux nombreux me cerclent, de fortes bêtes de bas m'encerclent. Contre moi paille leur gueule, lion lacérant et rugissant. Je suis comme l'eau qui s'écoule, et tous les eaux se disloquent. Mon cœur est pareil à la cire, il fond au milieu de mes entrailles. Mon palais est sec comme un tesson, ma langue est collée à la mâchoire. Des chiens nombreux me cernent, une bande de vauriens m'assaille. Ils me percent les mains et les pieds, tu me couches dans la poussière de la mort. Je peux compter tous mes os, ces gens notoires me surveillent. Ils partagent entre mes habits et tirent au sort mon vêtement. Mais toi, Seigneur, ne sois pas loin, ô ma force, vite à mon aide. Délivre de l'épée mon âme, de la patte du chien mon unique. Sauve-moi de la gueule du lion, de la corne du taureau, ma pauvre âme. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Je suis descendu dans les ténèbres de la mort. Au matin que j'entende ton amour. J'annoncerai ton nom à mes frères, en pleine assemblée je te louerai. Vous qui craignez Dieu, louez-le. Race de Jacob, glorifiez-le. Vous qui craignez Dieu, redoutez la race d'Israël. Car il n'a point méprisé, ni dévié la pauvreté du pauvre. Ni caché de lui sa face, mais invoqué par lui, il écouta. C'est toi ma louange dans la grande assemblée, j'accomplirai mes vœux devant ceux qui le craignent. Les pauvres mangeront et seront rassasiés, ils loueront le Seigneur, ceux qui le cherchent. Que vive le cœur au siècle des siècles. La terre entière se souviendra et reviendra vers le Seigneur. Les familles des nations se prosterneront devant lui,
Au Seigneur la royauté, au Maître des nations. Devant lui se prosterneront tous les puissants de la terre. Devant lui se courberont ceux qui descendent à la poussière. Et mon âme vivra pour lui, ma race le servira. On annoncera le Seigneur aux âges à venir. Et sa justice aux peuples à naître, telle est son œuvre. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Je suis descendu dans les ténèbres de la mort. Au matin que j'entends ton amour. Cantique d'Ézéchias, page 280. Je disais, je vais donc m'en aller au plein midi de mes jours, consigné aux portes des enfers pour le reste des maisons. Je disais ne plus voir le Seigneur sur la terre des vivants. Je ne plus le recevoir à chez les habitants du monde. Mon foyer m'est arraché, éventré comme une tente de berger. Comme un tisserand, j'ai croisé le fil de ma vie, on me tranche la trame. Dès le jour jusqu'à la nuit, tu m'achèves. Je suis prostré jusqu'au matin. On dirait l'agneau qui boit chacun de maison. Comme l'hirondelle, je trisse, je gémis comme la colombe. Mes yeux s'épuisent à regarder là-haut. Oh mon maître, sois mon garant. Dans mon épreuve, comment parler, que lui dire, mais c'est lui qui agit. Je veux aller jusqu'au bout de mes années, par-delà ma détresse. Oh mon maître, ce que mon cœur attend de toi, c'est la vie de mon esprit. Tu me guériras, me feras vivre, et voici, ma détresse sera bien-être. Et toi, tu retiens mon âme devant la force du démon. Car tu as rejeté derrière toi tous mes péchés. Ils ne peuvent les enfers te rendre grâce, ni la mort te célébrer. Il n'y a plus pour qui descend dans la fosse d'espérance en ta vérité. C'est le vivant qui te rend grâce, comme moi en ce jour. Le Père apprendra à ses fils à connaître ta vérité. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Psaume 98. Que ton nom soit béni, Seigneur, et que ton règne vienne. Que ton nom soit béni, Seigneur, et que ton règne vienne. Le Seigneur est roi, le peuple tremble. Il monte les chérubins, la terre vacille.
Dans Sion, le Seigneur est grand. Il s'exalte par-dessus tous les peuples, qu'il célèbre ton nom grand et redoutable. Il est saint, lui est puissant. Le roi qui aime le jugement, c'est toi. Tu as fondé droiture, jugement et justice. En Jacob, c'est toi qui agis. Exaltez le Seigneur notre Dieu, prosternez-vous devant son marchepied. Lui, Dieu est saint. Moïse avant parmi ses prêtres Samuel, appelant son nom, on appelait au Seigneur. Mais lui, Dieu le répondait. Dans la colonne de nuit, paraît avec eux, regardez ce témoignage de la gloire qu'il leur donna. Lui, leur Seigneur et leur Dieu. Seigneur notre Dieu, toi tu le répondais, Dieu de pardon que tu étais pour eux. Mais tu te vengeais de leurs méfaits. Exaltez le Seigneur notre Dieu, prosternez-vous devant sa sainte montagne. Saint est le Seigneur notre Dieu. Gloire au Père, Au Fils, au Saint-Esprit, au Dieu qui est, qui était et qui vient. Pour les siècles, Amen. Que ton nom soit béni, Seigneur, et que ton règne vienne. De saint Irénée de Lyon au IIe siècle, la purification du désir, accomplissement de la loi. Les préceptes naturels de la loi, c'est-à-dire ceux par lesquels l'homme est justifié et qu'observait, même avant le don de la loi, ceux qui par leur foi étaient justifiés et plaisaient à Dieu, ces préceptes-là, le Seigneur ne les a pas abolis, mais étendus et accomplis. C'est ce que prouvent ces paroles. Il a été dit aux anciens, « Tu ne commettras pas d'adultère. » Mais moi je vous dis, quiconque regarde une femme pour la convoiter a déjà commis l'adultère avec elle dans son cœur. Et encore, il a été dit, « Tu ne tueras pas. » Mais moi je vous dis, quiconque se met en colère contre son frère sans motif sera justiciable du jugement. Et ainsi de suite. Tous ces préceptes n'impliquent ni la contradiction ni l'abolition des précédents, mais leur accomplissement et leur extension. Comme le Seigneur le dit lui-même, « Si votre justice ne dépasse celle des scribes et des pharisiens, vous n'entrerez pas dans le royaume des cieux. » En quoi consistait-il ce dépassement ? D'abord, à croire non plus seulement au Père, mais aussi à son Fils dorénavant manifesté, car c'est lui qui mène l'homme à la communion et à l'union avec Dieu. Ensuite, à ne pas dire seulement, mais à faire, car il disait et ne faisait pas, et à se garder non seulement des actes mauvais, mais même de leurs désirs. En enseignant cela, il ne contredisait pas la loi, mais il accomplissait la loi et enracinait en nous les prescriptions de la loi. Contredire la loi c'eût été d'ordonner à ses disciples de faire quoi que ce fût que défendait la loi. En revanche, leur prescrire l'abstention non seulement des actes défendus par la loi, mais même de leurs désirs, ce n'était pas le fait de quelqu'un qui contredisait et abolissait la loi, ainsi que nous l'avons déjà dit, mais de quelqu'un qui l'accomplissait et l'étendait.
arrache-le et jette-le loin de toi. Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Évangile de Jésus-Christ selon saint Matthieu. En ce temps-là, Jésus disait à ses disciples, « Vous avez appris qu'il a été dit, tu ne commettras pas d'adultère. Eh bien, moi, je vous dis, tout homme qui regarde une femme avec convoitise a déjà commis l'adultère avec elle dans son cœur. Si ton œil droit entraîne ta chute, arrache-le et jette-le loin de toi, car mieux vaut pour toi perdre un de tes membres que d'avoir ton corps tout entier jeté dans la géhenne. Et si ta main droite entraîne ta chute, coupe-la et jette-la loin de toi, car mieux vaut pour toi perdre un de tes membres que d'avoir ton corps tout entier qui s'en aille dans la géhenne. Il a été dit également, si quelqu'un renvoie sa femme, qu'il lui donne un acte de répudiation. Eh bien, moi, je vous dis, tout homme qui renvoie sa femme, sauf en cas d'union illégitime, la pousse à l'adultère. Et si quelqu'un épouse une femme renvoyée, il est adultère. Acclamons la parole de Dieu. Louange à toi, Seigneur Jésus. Béni soit le Seigneur, Dieu d'Israël. Il visite et rachète son peuple. Il nous suscite une force de salut dans la maison de David, son serviteur. Comme il a dit par la bouche des saints, ceux d'autrefois ses prophètes. Celui qui nous arrache à l'oppresseur, aux mains de tous nos ennemis. Amour qu'il scellait avec nos pères, et souvenir de son alliance sainte. Serment juré à notre Père Abraham, de ne donner qu'à franchir la crainte et délivrer des mains de l'oppresseur. Nous le servions en justice et sainteté, devant sa face tout au long de nos jours. Et toi, petit enfant, qu'on nommera prophète du Très-Haut, tu marcheras devant la face du Seigneur pour préparer ses chemins. Tu annonceras à son peuple le salut en rémission de ses péchés. Par l'amour du cœur de notre Dieu, soleil levant qui vient nous visiter. Lumière d'en haut sur ceux de la ténèbre qui gisent dans l'ombre de la mort. Et guide pour nos pas au chemin de la paix. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Tu es saint Dieu, tu es saint fort, saint immortel, prends pitié de nous. Saint Dieu, Seigneur, tu as pris mon visage
source de toute sainteté, Saint est le Fils, image du Père invisible, Saint est l'Esprit qui sanctifie la création. Tu es Saint Dieu, tu es Saint fort, Saint immortel, prends pitié de nous. Unis dans le même esprit, nous pouvons dire avec confiance la prière que nous avons reçue du Sauveur. Seigneur, source de tout bien, réponds sans te lasser à notre appel. Inspire-nous ce qui est juste, aide-nous à l'accomplir, par Jésus-Christ, ton Fils, notre Seigneur et notre Dieu, qui vit et règne avec toi et le Saint-Esprit, maintenant et pour les siècles des siècles. Amen. Bénissons le Seigneur. Nous